Allah'ın görkemli bereketine mazhar olmuş bu kadim toprakların varoluş hikayesinde en kanlı ve en acılı sayfa. Bir kişinin işlediği suçun cezasını tüm bir aileye, akrabaya, hatta dostlarına ödeten sistem. Kan davası. Mardin'in Mazı Dağı ilçesine bağlı Zankırt köyü, Bilge köyünde 4-5-2009 tarihinde insanlık tarihinin kaydetmediği acıklı, vahşet dolu bir olay yaşandı. Amca çocuğu olan, akraba olan, birbirine kız alıp vermiş olanlar arasındaki bu hadisede tam 44 insan katledildi. Bunların 16 tanesi kadın, bunların üçü de hamileydi. 6 tanesi çocuktu. Bir imam Karadenizliydi. Bu insanların gözüne bir vahşet bürümüştü. Silahın kutsandığı bu toprakta akraba olmanın da artık bir ehemmiyeti kalmamıştı. Aynı köyde olmanın, aynı toprak üzerinde, aynı suyu içen insanların, aynı güneşte ısınan, aynı rüzgarın serinliğinde rahavet bulan insanlar adeta bütün bu güzel değerleri bir tarafa atmış, sadece silaha ve namluya tapar hale gelmişlerdi. Bir şeyi çözeceklerini sanıyorlardı. Bu toprakların tamamına biz hakim olmalıydık. Biz muhtar olmalıydık. Biz bu toprakları işletmeli, bu balık çiftlikleri bizim olmalıydı. Ama insanlığı öldürdüklerini biraz geç de olsa anladılar. Göç etmek mecburiyetinde kaldılar. Çorumlarda muhakeme edildiler. Çelişki içerisindeydiler. Kendilerini ifade edemediler. İfade ettiklerini sandıkları noktalarda zihinlerin arkasındaki vahşete bütün yaşayanları, günümüzün insanlarını adeta şahit ettiler. Ji bo çi bavê min ji nav rêz hat, destmalka wî desta bû, yekî kevirî kavê bêhvila wî, bêhvila wî şikand. Birin Cizîrê kir û nekirin sax nebû, hat êdî hat ser wilo, ser wê, ser wî kevirî. Neyarî wala fazlî wa çûwa, wala sewalê wa çûwa, erdê me birna. Xalê min jî gelek hiş xwe dikir. Piştre çûn li pêşiyayê nêzikê bafê wî dida nekuştin. Ewa jî piştre pirs kirin, got va neyarî wî daye kuştin. Xweska nebû bane yanî. Doza xwînê ne di hembe di aliyê du terefa de tê holê. Bi tevahî gelek cara terefê siya jî dikeve nav vî îşî de. Mînak ez karim xwe bêjim, ez 7 salî bûm. Sala 1980 de ji bo cejnê em çûn gundê xalê xwe, li vegerê bê sûc û bê sebeb. Weke Tirka bêjin sorgusuz sualsiz, pêşiya ereba me girtin û li me reşandin. 59 roja ser piştê ez 7 salî bûm di nexweşxane Diyarbekirê de ez razayî mam. Û ji ber wê yekê jî salekê dereng bi dest dibistanê kir. Yani ez dixwazim vê bêjim. Çok basit bir olay, iki cana mal olmuş bir olay. Gerçekten ben çok etkilendim. Benim hayatımda da aslında belki bir dönüm noktası, belki hafızamda bile bir etki bırakmış bir olay. Birisi bir termosifon alıyor. İşte ondan sonra servis elemanı da, montajcı da gidip montajlıyor. Onlar da zamanında parasını vermiyorlar, ödemiyorlar. Bu para değeri böyle çok basit. Bunun vebalı çok ağırdır. İki can, birisi evliydi, çocukları da vardı biliyorum. O eşi de dul kaldı, çocukları yetim kaldı. Annesi babası böyle, diğer akrabaları böyle, o diğer çocuk da böyle. Bu katil taraf da, onlar da aslında maktul taraf belki iki calladı gitti ama evlerinde oturuyorlar. Tabii ki ciğerleri yanıyor fakat katil taraf mahvoldu. Adam atölye sahibiydi, iş sahibiydi, 20-25 işçi çalıştırıyordu. Adeta para üzerinde oynuyordu. İşverendi adam. Ama şimdi ondan sonra o saatten sonra hayatları, dünyaları yıkıldı. Aile darmadağın oldu. 2 kişi cezaevinde, 2 kişi firar. Birisi asıl katil kafayı adeta diyorlar ya, kafayı oynattı, şizofreni oldu. Vicdan azabı çekiyor. Öyle kolay bir şey değil. Van İmam Hatip Lisesi'nde okuyordum. O ara işte yine seçimler falan vardı. Bir ara ben de 15 tatilde falan köye gelmiştim. İşte mecburen. Bir kişi bir iki ağaç bizim ormanımızdan kesiyor, tarlamızdan. Abim de onunla karşılaşıyor. Velhasıl kavga ediyorlar. Bu sefer iki aile kalabalık bir şekilde birbirimize girdik. Açık söyleyeyim. O kavgada bir amcam oğlunun ayağı kırıldı. Bunlar ağaçtan sonra, ağaç kesmeden sonra. Ondan sonra benim babamın dişleri falan kırıldı. Karşı tarafında bir sürü onlar da işte dişleri kırıldı, başları kırıldı filan. Ben de olayın içindeyim ister istemez ama samimi söylüyorum. Böyle çok yokuş böyle bir de sert kayalar var orada filan. Ben bir yüksek kayanın üzerinde duruyorum. Baktım bir adam asıl olaya sebebi ağaçları kesen adam. Biraz daha aşağımda böyle 1,5 metre filan. Elime büyük bir kaya aldım iki elimle. Onun üzerinde indireceğim. Yani bilmiyorum indirsem diyorum öldüreceğim onu. O anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi aklıma geldi. Diyor ki mümin olan kişi, mümin diyor çok hiddetlendiği zaman gerçekten öfkesini yenebilen kişidir. Böyle hemen benim içim yumuşadı. Ya dedim ki ya ben Müslümanım bu da her ne olmuş yani bu da benim akrabamdır aslında. Bir de hepimiz de akrabayız yani. Hemen kalktım vallahi billahi o taşı elimden attım vurmadım ona. Onun da elinde taş vardı. Belki muhtemelen ben öyle inanıyorum. O da bana kıymadı, o da bana vurmadı. Köylüler araya girdi, bizi ayırdılar filan. Sonra işte bazı akrabalar bana dediler ki ya niye ona vurmadın, onu öldürecektim filan. Ya ben dedim yani öldürmeye değer mi yani ya? İyi ki onu vurmamışım. Geçen yıl samimi söylüyorum 2014 yılının Ocak-Şubat ayında Umre'ye beraber ben bu adamı böyle gözleri görmediği halde elimden bazen omuzuma alarak onu Umre'ye götürmüşüm. Onu öldürseydim daha 1989 yılında şimdi onu Umre'ye götürebilir miydim? Bu baskıyı da şu şekilde anlamamak gerekir. Zorlamak anlamında değil de onu değersiz görmek anlamında bir baskıdan bahsediyorum. Şimdi babası öldürülmüş bir genç, tarihi süreç içerisinde de ele aldığımız zaman sosyal yaşantısında intikamını almadığı sürece adam yerine konmama, hatta tabiri caiz ise kız bile verilmez algısının olduğu bir ortamda veyahut da en küçük tartışmada gücün bana mı yetiyor, sen intikamını aldın mı ki gibi psikolojik bir baskı altında olduğu zaman şahıs bu eylemi gerçekleştirdiği zaman, yani intikamını aldığı zaman kendinin daha güçlü, toplum tarafından daha fazla saygı göreceği düşüncesine kapılarak bir takım eylemler gerçekleştirmektedir. Ancak şahıs kendisine olan saygının artması yönünde bir eylem yapmayı düşünürken tam aksine bir adamın katili olmakta ve cezaevinden çıktıktan sonra bir katil damgası yemiş biri olarak sosyal toplumun hiçbir yerinde aslında yer edinememektedir. Ava middi tegwari aynen middi zilameki insaneki gu em li cem pezekî bû. Em şivan. Gu me dît du insan sê insan hatin bi şev rêwîtiye kirin. Gu hatin selamu aleykum aleykum esselam çîkek şivana heye dibê ka hûn na hûn rêwiya nan nakin dibê belê nan û şîrê me heye. Sê hebin rûdinê. Olayek mezin bi orta şivanekî ji wana de ew çoban şivan ew ê rûniştî. Pezê xwe mexel kirine li cem heve. Nan didin wan, şîr didin wan, hevalê pîwî ji xwe re binere. Qişqirtme. Piştî vana derin dibê welle em ê herin. Artık yani va bû sibe em ê herin. Derin hevalî wî pî jêr dibêje dibê te vaya nas kir êg li pî te rûniştibû. Dibê na min nas nekir. Dibê la vaya êg layê apê te kuştibû la. Evaya jî mecbûr dibir selehawî ê tedî şivanê çiftawî li ser dagirtî li pî wî ji bo mesed yanî heşa gura ji bo filan ji bo gipezî wî tiştek neyê zayiat çê nebe sîlahlî Eva mecbûr dibe yanî dibê laya pê te kuştibû la te çi nas nekir ama bara dibê silahê bad kî yanî bi zimanê ero ero bad kî dibê çi dibê tu filan kesê dibê e yanî wilo naxwaze gibêjî mecbûr dibê e û ama baya dixi sînga wî berra didê dikuj dikuji û evaya fîşeka xwe din dajo ber berê wî didê êk jêr gotiyê. Heşa min hizûr xebera jê din. Dibê la wexta got selam û aleykum min nas kir. Min nas kir ku dijminê min e yanî ê şev bû ya ez nas nakim ya min nedî wê derbas ba biçiyaye. De ka tê vî cenazî çawa bike vê şevê? Ka em ê çilo bikin? Yanî evaya gerek aqilê me re serê me re be, ev gêncê me re, ev yanî heyfa wan ki têkevin van dawana. Bira vegerin, eman ji bo Xwedê. Eva gelek zirar pê çêbû. Benim akrabalarım da dayılarım bir de köylülerim bir çocuk kavgasında büyüklerin karışmasıyla dayım öldürüldü. Dayımın tarafı gidip hiç olayla alakası yok. Sadece amcaları benim kardeşimi öldürdü diye geldi onları onu öldürdü şey ettiler. O dönemde biz çocukken biri yani biri mühendis olmak istedi, biri doktor olmak istedi. Bir tarafın köpeği gelip hindi yiyor. Bunlar da diğer taraf da gelip benim hindimi yedi diye yani hindimi şey öldürdü diye köpeği öldürüyor. Sonra bunlar birbirlerine giriyor. Dört insanı birbirlerine katlediyor. Barışta yani bir araya getirmede ben de şahidim. Şimdi ölen kardeşin bak kendisi için daha önce evli, eşi var, çocuğu var, çocukları evlenme çağına gelmiş. Bu kadar ya bana bir yani ya bana kızınızı vereceksiniz ya da bu barışı ben şey etmem. Ölen merhumun abisi bunu. Aradakiler dedi bu olmaz. Kız seni istemiyor. Seninle evlenmek istemiyor. Şimdi e, kan bedeli verilen bir kadın gitti mi tam, tamamıyla köleleşiyor. Bunlar köy gürültüsüyle kavga ediyor. Adamın kardeşi orada öldürülüyor. Bunların abisi de hiç olaydan haberi yok ama birbirlerine dost, birbirlerine arkadaş. Onun, onun ismi Abdülkadir. Şimdi bunlar diyor, biz, bu, bunlar bizim kardeşimizi öldürdü. Daha Abdül, bak Abdülkadir'in arkadaşı, öz arkadaşları. Diyor daha bizi o olayı duymadan biz gidip onu öldürelim. Ve bunlar 20, 30 kilometre dağ köylerinden yürüyerek dereye gelip Abdülkadir'in kapısını çalıyor gece. Şimdi eşi diyor, diyor dur ben kapıyı açıyorum. Ya diyor Rüstem'le Celal'dir benim arkadaşlarımdır. Olaydan haberi yok ha. Aralarında köyde bu münasebet, bu olay olmuş. Ve kendisi gidiyor kapıyı açıyor. Kendi en yani samimi sevdiği arkadaşını orada olaydan habersiz, olaydan haberi olmadan onu evde katlediyor, öldürüyor. Kan davasîk hebû 17 sal. 17 salê wî qediya bû. Pir me mudaxale kir, pîreka rehmetî eksî dikir. Digo ez qebûl nakim. Bi birê wê diştaxilin, bi aile bên diştaxilin dibê pîrek em nikarin pê. Ya min got ana pîrek ez pêr biştaxilim. Ez dixwazim ez pêr biştaxilim. Ê got em rabû telefonî pîrekê kirin. Got ya Mela Xidir dixwaze bi te biştaxile tu misaidî? Got ser çava, ser çava. Min jêr got xakê min got ji te re tişkî bêjim û ez nema tişkî ji te re dibêjim. Min got ev bû di sê saeta em diştaxin. Got çi ye? Min got ne tu dibê filan kes ji ser mêrê xwe bavê zaroka çû tu dibê pir hêja bin werê. Min got ev min got yek, du, du, sê, çar, pênc min jimart pênc zarokê wî. Min got ev her zarok te ne yeke ji wî însanê ku te dibê ax filan kes wax filan kes ne heyfayî dibê erê. Min got giş ne wî temsîl dikin, giş ne li dewsta wî ne got berê. Min got ê ku çûye em karin wî vegerîn got na. Yanî em giş îttifaq bikin û em hemî îmkanê xwe deynin ortê, yanî însan giş ji me re bibin alîkar û yardimcî, em eqilê xwe deyin ortê ya jî em her tiştî wek te bikin, em ê vegerîn gona. Min got wexta ku çênebe ev ev xortana hek ji fedya ma be ne lazim e întîqamê bistînin? Ê got belê. Ê min got binêrin. Yanî ya ji fedya ma be û ya jî ji vî tiştê ku tu dibêjî ji ber wê düşüncê wêrokê teşebusê întîqamê bikin. Wexta întîqamê bistînin çilo sonuçlanmîş dibe jî ne belli ye. Allah etmesin Xwedê neke gelo dikujin yoxsa dîs tên kuştin. Ew ya em nizanin. Min got ê min xwakê micadala min tu zanî ji bo çi ye? Min got ne ji bo ê ku çûye. Ji bo ev pênc hebê ku ew ê ku çiya li dewsa xwe ji bo ji bo selametiya van e û min got ji bo aîla we û wan teva ye. Wextê we rê got bidî sekinî sekinî berî deh 15 deqe sekinî. Got ya got Seyda tu zanî. Got hema tu çawa dibî wek te. İki yıl önce meydana gelen müessif bir hadiseden dolayı köylerinden göç etmek zorunda kalan 22 tane aile 3-4 tane evde barınıyorlardı. Durum bize intikal ettiğinde bizzat göreyim dedim. Oraya vardığımızda. Her bir evde kalan aile sayısı 4-5 aile. Anne, baba, çocuklar, torunlar, nine, dede. Öyle bir acıklı durum ki, öyle bir ızdırap ki. Bir de tanınmamaları, yerlerinin bilinmemesi hususunda pür dikkat kesiliyorlar, sürekli nöbet tutuyorlar. Çocuklarını okula gönderme hususunda sıkıntı çekiyorlardı. Bir cinayetin, bir adam öldürme olayının neye mal olduğunu sadece bir aile yaşamıyor. Babamlar o zaman küçüktü. Yetim büyüdüler. Ee, gel zaman git zaman ileriki zamanlarda bu sefer babamlar öcülerini aldı ve bu şekilde bu devam etti. Ee, ta geçenki seneye kadar bir 50 sene falan sürdü. Dedemden başlayan torunları, oğulları, kızları baya bir eziyet gördü. Yetimlik gördü, garibanlık gördü, göç gördü. Yani sürekli bir vurulma korkusuyla. Amcam ta geçen sene kadar dışarı doğru çıkamıyordu. Biz aynı şekilde 12 yaşında ben okulu bırakmak zorunda kaldım. İstanbul'a gittim. 10 sene 18 sene İstanbul'da kaldım. Arkadaşlarımdan hepsinden geri kaldım. Şimdi kimi öğretmen, kimi mühendis, kimi avukat. Güzel bir şey kan davası bitmesi. Memleketimize geri geldik. Şunu ufak bir bakkaliyeyle uğraşıyorum. Benim yaşadıklarım çocuklara yaşamasın diye memleketime geri geldim. Kendi çabalarımla tutunmaya başladım. İnşallah güzel olur diyorum. Küçükken bizim de hayallerimiz vardı. Hayal kurardım herkes gibi. Doktor, avukat, öğretmen gibi. Ama İstanbul'a gittik. İlkokulu bıraktım. İlk günlerimde işte otogara yakındık. Köprünün üzerine çıkar ağlardım. Otobüslere seslenirdim o zaman. Beni de götür memleketime diye. Yaşanmış olan şeyler. Ağlardım. O zaman annem gelmedi. Burada kaldı. Bizden sonra geldi. Babam vardı, abim vardı, bir de yengem vardı. Sabah çıkardı onlar işe giderdi. Biz küçüktük. Parka giderdim. Yabancıydım. Yabancı memleketteydim. Köprüye çıkardım. Seslenirdim otobüslere beni de götürün diye. Eve gelirdim. Kimse yok. Gittiğimiz yer bir kümesten farkı yoktu o zaman. Evin altında fareler yuva yapmıştı. Kardeşim, küçük kardeşim, kız kardeşimle beraber. Gece yatarken birbirimize sarılırdık. O farelerin sesleri gelirdi. Korkudan titrerdim. Bunların hepsinin başlangıcı Dabukan davası. Bir otopark, bir araç sıkıştırması, bir korna sesi, ne bileyim bir ufak bir şey yani tabiri caizse bir ceviz kabuğunu doldurmayacak nedenlerden dolayı bakıyorsun insanlar birbirini öldürüyor. Ve onlar da artık modern kan davasına dönmüş oluyor. Ew kesê ku vê dawê dimeşênin yani vê doza xwînê dimeşênin ewlekariya wan ke bi hêzê dewletê nayên. Yani ew miriya wan ke mexdûriyeta xwe çareseriya wan ke ancak li gora wan ke em karin çareser bikin. Yani behweriya wan ke bi hêzên dewletê nayê an bi hêzên ku di civakê de ava bûne bûyênekê nayê. Ji ber dîna ke çi dikin edaleta xwe bi destê xwe têne cih. Yani em nake pirsgirêke mezin e em zanin yani wan got em jê bawer nekin tişkî nerast jî bê. Konuşarak halledilebilecek bir e, olay büyüyor ve e, altından kalkılmaz e, bir e, hale gelebiliyor. Ailesinden birisi öldürülen insanı e, ciddi bir baskı altına alıyor. Toplum bu noktada maalesef e, insanları insan öldürmeye teşvik ediyor diyebiliriz. Maalesef ciddi bir mahalle baskıyla, baskısıyla karşı karşıyayız. Bazı kendini bilmezlerin ölen kişilerin ailesi üzerindeki psikolojik baskısı intikam alma duygusuna yönlendirilmeleri o aileleri adeta perişan ediyor. Adeta bir utanç içerisinde yaşadıklarını düşünerek hiç istemedikleri halde gidip bir intikam hadisesine karışma mecburiyetinde hissediyorlar. Omuzlarına taşıyamayacakları bir yük yükleniyor. O giden ölülerine acı, acılarını yaşayacak bir zaman ve imkanları dahi kalmıyor. İlk günde daha taziyedeyken intikam duyguları kamçılanıyor ve ciddi bir baskıyla karşı karşıya kalıyorlar. İntikam alınırken birileri daha dul kalıyor, birileri daha yetim kalıyor ve birileri daha cezaevinin yolunu tutuyor. Cehaletin olduğu yerde. Bir birey dışarıdan yönlendirmelere açık olur ve toplumsal baskı o birey üzerinde daha rahat kurulabilir. Aslında birey o tetiği çekerken kendi başına değil, başkalarının yönlendirmeleriyle o davranışta bulunur. Dolayısıyla birey bu davranışı gerçekleştirirken kendisiymiş gibi değil, tam tersine bir başkasıymış gibi o davranışta bulunur. Ji bo kevirekî, ji bo sînorekî te guherê çûyî kevirî wî ne li jî. Ka kê rakiriye, ka ê qarşî teref rakirî, yekî rakirî, cot rakirî te guherê. Pirsiyan tune wê ji bo wî kevirî olayek mezin çêbibe û kuştin çêdibe. Piştî wê îca wê kuştinê gil hev tên, kevirekê çîka wî bi hostek tune yanî wilo neqla wî filanî wî menfîeta wî bi hostek tune îca bi seda peza şer jê dikin. Bu İslam coğrafyasında kendi intikamını almayan sanki gururu düşük, gururu kırılmış adam değil, sanki kişiliğini, adamlığını, mertliğini ispat etmemiş, sanki bir eksikliği var. Dünyada yaygın olarak görülen bir şeyle karşı karşıyayız. Özellikle Orta Doğu halklarında çok tarihsel meselesi olan böyle kadim bir sorunla karşı karşıyayız. Asıl kan davasında aslında bir çevredeki, bir bölgedeki otorite ilişkilerinden kaynaklanan bir durumdur. Mesele şuradan kaynaklanıyor. Yani bir ailede herhangi bir kişiye çeşitli nedenlerle işte öldürüldüğü zaman o aile karşılık vermezse büyük ölçüde o diğerinin otoritesini kabul etmiş gibi kabul ediliyor. 15. yüzyıla kadar Avrupa topluluklarında da kan davaları yoğun bir şekilde var ama daha sonra bunların azaldığını ve bittiğini görüyoruz. Orta Doğu halklarında da kan davasının hala sürdüğünü görebiliriz. Bu kan davasının hala sürmesinin önemli nedenlerinden birisi de aslında herhangi bir topluluktaki adalet sisteminden kaynaklanıyor. Yani adalete olan inanç ve güvenden kaynaklanıyor. Ya da kan davaları ya da kan davalarına benzer hukuk sistemlerinin olmasının temel nedenlerinden birisi de belirli bazı bir topluluktaki bazı siyasal boşluklardan kaynaklanıyor. Geniş ailelerin olduğu, aşiret yapısının olduğu yerlerde daha yaygın görünen bir olguyla karşı karşıyayız. Bir üyesi saldırıya uğradığı zaman o cemaatin bütün üyeleri, grubun bütün üyelerine saldırılmış diye kabul edilir. Yani diyelim ki 5000 kişilik bir aileye, aşiretin bir üyesi öldürüldüğü zaman o ölen kişi veya onun küçük çekirdek ailesi o olayı şey yapmıyor. O 5000 kişiye karşı yapılmış bir hareket olarak görülür. Dolayısıyla cezalandırma da o geniş ailenin, cemaatin, aşiretin üyeleri adına yapılıyor. Onun için şiddetli bir tepki olarak ortaya çıkıyor. İnsanlar kendini aşiretiyle, soyuyla, köküyle ifade ettiği sürece bu tür şeyler daha önemli olmuş oluyor. Neden bu olayları, bu kan davasını ya da başka bir topluluktan birisini öldürmeyi meşrulaştırırlar? Çünkü bu bir kültür biçimi halini almış. Yani belirli bazı şeyler zamanla kültürel bir öğe, yani bir gelenek haline geliyor. Mi derza ku derza wî hindik yani îptîdaî ye. Mi derzayî da min got here cem filan bira derza te li te guhdarî bike. Ranebû. Ez wê çima tinarî here got na ez hem cemekê din. Ê çima tinarî got mane em dijminê hev in. Em mane em dijminê hev in. İslam'ın iyi dediği şeylerde onur var, şeref var, şahsiyet var. İslam'ın kötü gösterdiği, kötü dediği hususlarda da mesela bunlardan bir tanesi adam öldürme, cinayet işleme, kan davası gütme. Bunların tümü de bahsettiğim hususların dışındadır. Onun için bazen öfkenin, bazen bir andaki ufak bir olayın, basit bir olayın bizim fevri hareketimize aniden büyük bir infiale sebep olup da cinayet işlememize ya da kavga etmemize ya da başkalarına sataşmamıza veya başkalarının kalbini kırmamıza sebep olmamalı. Sözünü ettiğimiz konu tarih kadar eski bir gerçeklik. Bunun ilk kan dökme olayının Habil ve Kabil arasında gerçekleşen hadise olduğunu biliyoruz. İki kardeşten biri Kabil, Habil'i öldürüyor. Öldürdükten hemen sonra da büyük bir pişmanlık ve utanç duyuyor. Hayvanların kendi aralarındaki ilişki biçimini dahi becerememiş olmanın kahrıyla büyük bir zorluğa düçar oluyor. Ama bir defa ilk kan dökülmüştü. Bir hukuk devletinde kendi hakkınızı devletin yetkili mercilerinde, hukuk mahkemelerinde, adliyelerde aramanız gerekirken bunu kendiniz tesis etmeye başlamanız ya da çalışmanız hukuken yasaktır. İnsanın hala kendini korumak, kendi kendini korumak zorunda hissetmesi ele alınması gereken bir konudur. Aynı şekilde ceza yasalarında da, ceza olaylarında da insanlar kendini yeterince güvende hissedebiliyorlar mı? Veyahut da bir sorunla karşılaştıkları zaman devlet mercilerince bu sorun çözümleniyor mu? Yoksa bu sorun iki taraf arasında sürekli sürtüşme yaratarak küçücük olayların vahim sonuçlara gitmesine mi neden oluyor? Sadece faili cezalandırmak, olay bittikten sonra şahsı cezaevine göndermek bu problemlerin yaşanmaması için uygun bir yöntem değildir. Elbette ki gereklidir. Ancak asıl problem mi çözme noktasında bu olaylar yaşanmadan önce insanlar arasındaki uyuşmazlığı çözen mekanizmaları daha güzel işletmek, yani insanların yaşam hakkının devlet tarafından tam olarak güvence altına alınmasından bahsediyorum. Yani erkeklik uğruna yapılan şeyler erkekliği de, adamı da, gururu da, itibarı da, hayatı da yiğit kişi, cahil kişiyi idare edendir. Öfkeli topluma karşı insani mücadele edebilendir. Öncelikle kan davalarında kadınlara da büyük pay düşüyor tabii ki. Çünkü biri öldüğünde kocasız kalan da kadın, çocuğu yitiren de kadın. Yani aslında işin mağduru olan tamamen kadın. Bu yüzden biraz daha önleyici tarafta olmalı. Biraz daha bu olayların karşısında durmalı. Çocukken bizim köyümüze başka yerden göç etmiş, gelmiş insanlar vardı. O insanlar nasıl geçimlerini sağlıyorlardı? İnsanların sadakalarıyla. Ama biz çocukken soruyorduk bunlar kim? İşte kan davalı, bunlar böyle. Biz onlara acıyarak bakıyorduk. İlk önce daha mağdurken, ailesinden birileri öldürülmüşken, ya bak sen ailenden öldürüldü, sen yani biraz da böyle şeref namus meselesi yapıyorlar. Sen şerefine basılmış, sen burada rahat rahat oturuyorsun gibi bir baskıyı yaparken, birini öldürdükten sonra bu katildir. Birisini öldürdü. Bu artık toplumda yeri yoktur durumuna sokuyor. Şimdi bu bütün Türkiye için geçerli olan bir durum. Kan davalı olan aileler, o aileleri bir yerde çalışma imkanları gerçekten zorlaşır. Tek istediğimiz bunları olay olmadan barış yolunu başta aramaları. Aşire doza xwînê dajo ji esnaftiyê dûre nakev nav karê aborî. Ji xwendinê dûre zana nabe. Cahil dimîne. Mînakê veya pirin ama ez karim vê mînak me bi xwe çavê xwe ez bû şehat. Heta doza xwînê dewam kiriye duwarê aborî pir di durûme xeter de bûye, eşîrî pir mezin, dewlemend. Piştî ji dozê xwînê derketî pêve derbasî nav karê barziganiyê bûye û herêma Mêrdîn jî belkî di wê eşîrê de herî bazirganê xurt ê navdar ê potansiyela karê pir dikijî yek jê ew in. û ciwanê wan jî ji vêya pêve dixwînin, zana dibin û civat jî pê pêş dikevin. Çalıştırdığın insanları, kanlıları ya oraya baskın yapar. Yani sürekli iş adamları tedirgin olur. Ben çalıştırıyorum, kanlısı burayı baskın yapabilir ve bu olaylar olmuştur da bölgemizde. Onun için genellikle çalıştırmamaya. Çalıştırmamanın asıl da sebebi, mesela aşiretler çok büyük bir aşiret. Ben bir aşiretten çalıştırdığım zaman öbür aşiret benimle alışverişini keser. O zaman ekonomi olarak fabrika sahipleri, iş sahipleri ekonomi boyutu zarar görür. Onun için çalıştırmamaya özen gösteriyorlar. Dijminatî zêde tişkî pir nebaş e. Diberkeve vê dijminatiyê gerek em ji nav xwe rakin, em ji gedê xwe re minek mîras nehêlin. Ez rakê ji Diyarbekir dihatim, ez ê herim gund. Pîreka min tenê li malê bû. Ez mecbûr gerek biçûma gund. Ez çûm cem beqalê me, min bala xwe dayê teraktorek rû rabû, du genç li wê derê bû. Min got hûn ê ku dihere, got em ê îstiqameta wê hilê dihere. Min got hûn dikanin min jî bi xwe re bivin. Û ez ê jî bi wer bimeşim. Got bira bi ser çava em ê te jî bi xwe re bibin. Baqal ba min kir got hela were dawiyê. Ez çûm dawiyê got tu vana nas diki? Min got na nas nakim. Got çawa tu dezê pêr herim? Min got çima? Got vana dijminê we ne we ji hev tu kuştinin, sê çar însan ji hev kuştinin. Got tu bi radibê? Got wele. Min got min nizanîbû ez. Wî camêrî ba wî kir, got keko hûn herin îşê vî însanî daket bi we re nayê. Ragdi jî el dikana mey penîr bûm, di ber keve du heb însan wê derê rûniştibû, ez çû kêlaka wan min got selam aleykum, got aleykum selam, tizbî destê min de bû, rast tizbîya min, tizbîya min kişand, min qutî derxist, cixare min pêça, min got hûn jî kerem ke cixarê pêçin, pêça cixare ava xist. Camêr xwe cihê dikanê li min nêrî, li wan nêrî, ket panîgê. Ê em dijminê hev in, em hev du nas nakin. Ba min kir got tu hatî çi min got wele ez hatim perê penîr ez bisînim. Got hala wer vê derê. Kuro got ma wana kî ne law? Min got ma ez sam kî ne ew jî însan in û li dikanê rûniştin. Kuro got hûn dijminê hev in law? Hûn dihare cem hev du. Tu bala xwe bidê. Ne min diyê ne tê yaşa mîj bû min. Ji min re dibi mîras û ji min dimîne. Ez wê tirsê de wê xorfê de mezin dibim. Yanî quta tu dijminê xwe nas nake, di wê xofê de, di wê çikê de tu diharre însan ji te re dibê, tu dibê qey dinya giş bûyî dijminê te û giş li pê te yî û her an de wê te bikuşe û tu di wê xofê de mezin dibi. Bila gedê me di vî tiştî de yaşamîş nebin. Birkaç kez cezaevine ziyaretlere gitmişim. Cezaevinin kapısında perişan olan o aileler, namus için yaptık diyor, geliyor o eşleri, o çocukları, o kızları, orada o gardiyanların orada neler çekiyor. Ama o cinayeti işleyen cezaevinde samimi olanlarda sorarsanız, eğer telafisi olursa ben kendimi öldüreyim, geri dönüşü olursa da bu olmasaydı. Yaptığımız iş gereği birçok bu suçun tarafı, faili veya da şüphelisiyle görüşme imkanımız oluyor. Şimdi şahsı cezaevinde gördüğünüz zaman kendisi herhalde şöyle düşünmektedir. Ben bu fiili işlersem, babamın intikamını alırsam bir nevi ben kendimi aklamış olacağım, kendimi ispatlamış olacağım ve göğsümü gere gere herhalde kendimi ifade edeceğim, oluşturacağım gibi bir düşünceden yola çıkılmaktadır. Oysa cezaevinde kendisiyle görüştüğünüz zaman kendisine bu sosyal baskıyı oluşturan insanlardan hiçbirinin olmadığını, dört duvar arasında yüzündeki o bütün maskelerin veyahut da takındığı tavırların yok olduğu ciddi bir aciziyetle karşılaşıyorsunuz. Kendisiyle baş başa kaldığında veyahut da hukukin cezaların, müeyyidelerin kendisine uygulanacağı o soğuk travmayı yaşadığında yaşadığı bunca şeyin ne kadar anlamsız olduğunu gözlerinden anlayabiliyoruz. Encama wê neke herî xirab tirsa mirinê daima di dilê wan mirovên ku mexdûr in. Her dem heye ku were kuştin, ew were kuştin, zarokê were kuştin, di wê tirsê şevê wî û rojê nake cem ne diyar in. Her dem di wê tirsê de ye. Zarokê xwe jî vê tirsê mezin dike. Ew zarokê ku bi wê tirsê mezin dibin ji jiyana xwe rojane, jiyana xwe normal em bêjin ti tamê lezetê jê nastîne. Encameke herî ku balkêş û xuya dike ber çava asîmîlasyona Kurda ye. Dema ku tena ji gund ew ya li wê gund ya li wê herêma Kurda ku dozda xwînê çêdibe, grûbek jê yan komek jê goçî bajara dike, ew grûba ku diçe wî bajarê di bixwaze nexwaze di hundirûyê deh 20 seh salî de asîmîle dibe. Sîstem ne hene ku naxwazin ev tişt çareser bin. Çimkû ew sîstemê ku em dibêjin ew sîstemê nebaş ji vênakê nan dixwin. Gerek em gelekî şiyar bin û rihniya nerîna me jî gelekî bi aliyê pêş de em binerin ji bona ku em vê civaka xwe bi dar xînin û em pêş xînin, em çanda wîna fire bikin, em serê wîna gelekî paqij bikin ji van tiştê zingarî, ji van tiştê ne paqij. Ev bi destê ferekî mirovekî ev îş çênabe. Divê em bi tebayî em tev de rajin vî barê hanê ku ev bar li erdê nemîne. Ev ev xebata hanê xebatek nazik e û xebatek hêdî hêdî ye. Lêkirin her kes ne karê her kesî ye. Evaya derdê me hema ye, evaya êşa me hema ye. Xebatek mezin ji me divê em tev de ê ku dilovan be, ê ku dilêş be, ê ku vê êşa hanê jêr derd be. Vê mesela hanê jêrdest be, gerek sekin lê tune be. Ciwanên nû dibê di vê hişmendiyê de bin, bizanibin ku encamê vê nekê ji ti kesî re nekare. O saniyede birkaç saniyedir. Birkaç saniye ondan sonra olay geçecek, yatışacak zaten. Ama o saniyeleri geçiştirmese o ömür boyu işte artık vicdan azabı çekecek böyle. Însan di van olaya de hebkî sebir bikin. Wexta însan di wê ifka xwe de pênc deqa sebir bike wê hew yanî her tişt wê sahal bibe. Bu coğrafyada kadınlar çok yalnız. Bunun üstesinden ancak eğitimle gelebilirler. Kadınların, annelerin özellikle eğitilmesi, eğitilen anneler zaten çocuklarını da eğitecek. Toplumu belirleyecek olan yarın anneleri. Temelinde büyük ölçüde diyelim bu geleneksel yapı, feodal yapı, mülkiyet ilişkileri yatsa da bunun böyle tarihsel bir arka planı var. Bir olayın böyle çok eskiye dayanan tarihsel arka planı olduğu zaman bu olayın değişmesi vesairesi de zaman alıyor. E nasıl değişecektir? E büyük ölçüde bireyselleşmeyle ilgili bir şey. Tu ji kê re pirsê bê wela kêmaya perwerdehiyê yê. Ew bûye tiştekî wilo gelekî ezbere ez bêjim. Ê perwerdehiyê temam bixwînin. Ama divê di fiîliyatê de di nerîna însanan de were guhertin. Kan davalarımız tamamıyla cehaletten gelen bir olaydır. Ve kan davası başladığından sonra ailelerin bir felakete gittiğini görüyoruz. Özellikle bu bölgede bizim öyle bir çağrımız olabilir insanlarımıza, büyüklerimize. Aralarından kan davası olmadan, başlamadan yörenin kanaat önderlerine, hocalarına gidip de o olayı çözmelerini istemesini isteyeceğiz. Wek ku ku we kerem kiriye û gotiye ji bona mîhekê, mona sewalekê, ji bona mihekê wek dibêjin, hevdû dikujin, lê heta ku li hevdû bên, 99 mîha dixwin şîna wê nade. Wextê ku we hev kuşt ya we hevdû birîndar kir, karê we çi jê heye? Hûn ê bigihên ku? Her wextê hûn ê poşman bibin û taliya talî jî hûn ê hevqa zerar û hevqasî te'dê li hevdû bikin. Dû û car dî jî wê xelk we li hev bînin. Ev aya ne ti karê însanê baqil e, xwediyê aqil e, însanê rêzan e, însanê zane yê. Hukuki ihtilaflar dünyanın her yerinde ve her zaman ortaya çıkabilen durumlardır. Türkiye'de de ve dünyada da bu uyuşmazlıkları çözme mercileri adliyelerdir. Ve adliyeye gitmek e, utanılacak veyahut da kaçınılacak bir zayıflık göstergesi değildir. Bilakis medeniyetin teminatıdır ve güvencesidir. İnsanlar eğer kendi haklarını mahkemelerde, adliyelerde aramaya başladığı sürece kaş yapayım derken göz çıkarma olaylarının da ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ji bo em bin birayê hevdu kuştin nebê, zarokê we sêwîn nebîn, lê bajara newer bîn, ew baş êdî fasl hebîn, hicêkirin hebê, ya çûyî çûyî ya mayî hê bêhtirîn. Bes e êdî, bes e, bes e kuştin bes e. Ez niharim kê bikujim, min bikujin feyde nake. Yanê bila zarok sêwî nemênin, barê zaroka sêwî ye, em hemû sêwî man û û. Ji bo dayik dilê wan neşewitê, zarok sêwî nemênin, em dibêjin bes e, bes e, bes e. Belki anne babalarınız, belki toplumunuz, belki çevreniz sizi buna teşvik edebilir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın ki git filankesi öldür diyen bir kişi siz öldürdükten sonra size katil diyecektir. Sizi yine toplumdan soyutlamaya çalışacaktır. Xwedê Teala dijminatiyê ji erdê hilênî. Bes û 100 carî bes. Boğuşurken, tartışırken bir lafınız eksik olsun ama dışarıdaki günleriniz uzun olsun. Bir nida, bir çağrı, bir imdat olarak söylüyorum. Oluşabileceğimiz zemin insanlık zeminidir. Hakkımızı arayacağımız yer hukuk zeminidir. Statü kazanacağımız yer bilgidir, ilimdir, irfandır, hak safında durmaktır. Kan davası pîs e, ê tê kuştin jî perîşan dibe û êk dikuje jî perîşan dibe. Geçen de bizim e, Hububat Mer başkanı olduğum Hububat Merkezi'nde yanımızda Mazi Dağ'ın köylerinden bir amca vardı. Bir iki yıl bizim orada bekçilik yaptı. Bir milletvekilimiz geldi oraya. Geldi dedi ki bir mazuratımız var. Ben milletvekilime arz etmek istiyorum. Mardin milletvekilimiz Abdurrahim Akdağ oradaydı. Geldi ve gözlerinden yaş aktı o amcanın 85 yaşlarında. Dedi ki bizim davayı ne yaptınız? Vekilimiz de dedi ki daha çözemedik. Biz köylerimizden muhacir olduk, göç ettik. Şu anda bu yaşımla benim arazilerim var. Perişan olmuşuz şu anda görüyorsunuz. Ve ağlıyor gözlerinde keşke diyor ölen biz olsaydık. Sonu barışla bitecek bir savaşa kalkışmanın akılla izah edilebilir hiçbir yönü de e, yoktur. Dedemden başlayayım. Geç, geçmişte e, çok yakın akrabalarımızdan bir kan davası husumetleri olmuş. Bir gün karşı taraftan bir acı olay duyuluyor. Allah'ın emriyle rahmet etmiş birisini. Rahmetli dedem toplanıyor diyor biz oraya taziye gideceğiz. Ahali, akrabalar falan insanlar diyor bu şekilde gitmemiz onları tahrik eder, onlar işte bize saldırırlar falan. Kim ne yapıyorsa yapsın demiş. Allahu Teala'dan gelen bir dert bunun dermanı da biz bu gidişimizde hem bu kan davasını bitirmiş oluruz hem bu akrabalarımıza başsağlığı dilemiş oluruz. Yani ilk duyduğumda ben bile biraz şaşırmıştım. Yani dedem nasıl böyle bir şey yapmış falan. Sonraları okuyunca bu ve buna benzer e, barışla sonuç, sonuçlanmış olayları şimdi e, şükranla yad ediyoruz bu barışı sağlayan insanlara. Şu anda barışla neticelenmeyen e, olaylar da barışla neticelenmeye mahkumdur. Başka çare yok yani. Dengê me ji wê nare em tim û daîm her ji ji ber vê çanda hanê re em dibêjin na, na, na. Ji bo doza xwînê bes e, bes e, bes e. Kan kandan yıkanmaz. Ji bo doza xwînê na, sed carî na. Ev ne karê mirovahiyê ye. Kan davasına hayır. Amaç insanı öldürmek değil, insanı yaşatmak. Kan davasına hayır, ji berberiyê re na. Kan davasının olmasını istemiyoruz. Biri ateşken diğerimizin su olması lazım. Biz gençler ne ölmek ne de öldürmek istiyoruz. Kan davasına hayır. Kan davalarına son. Kan davasına hayır, ji berberiyê re na. Kan davasına hayır. Çünkü gerçekleştirmek istediğim hayallerim var. Kan davasına hayır. Çünkü öldüren aynı zamanda kendini de öldürmüş olur.